Hvað telurðu þið vera að fá út úr því að mæta í þessa tíma? Ég þarf að mæta í þessa tíma. Já, en nú þegar þú ert hér, hvað er það sem þú vilt? Hvað er það sem ég vil? Ég vil frelsi. Þú sagðir að ég ætti að segja þér sannleikann. Já. Allt sem ég segi mun enn vera varið. Trúnaðarmál. Ég hef verið að ljúga þér. Ég er hættur að taka pillurnar mínar og ég veit að þú ert það líka. Þetta sálfræðirugl er bara eitthvað plat. Ég veit það og þú veist það. Já, ég vissi það reyndar ekki en kannski þú útskýrði það fyrir mér. Þetta er bara plat. Já, þú varst búinn að segja það. Ætli það sé ekki komið að því núna að þú spyrir hvernig mér líður með þetta allt saman. Já, það er ekki ástæðan fyrir að þú ert hérna. Ég veit að þetta er erfitt. En ég er samt mjög ánægður með að við séum að tala um þetta. Í alvöru? Alvöru? Þið mér finnst það fokkin glatað. Hvað þá? Sálfræði? Þetta? Ég hata þetta fokkin helvítis drasl. Vertu hreinskilinn. Eftir allt þetta, eftir að ég hef deilt öllu, öll öskrin, allan grátur, allt þetta helvítis kjaftaði, er þetta allt sem tekur við? Höldum þessu þín megin. Tölum við um það hvernig þér líður. Hvernig mér líður? Hvernig mér líður? Takk fyrir tíma, læknir. Þar til næst.